Maiteípa, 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 mba'éichapa ryke'ykuéra? Kóina aime jeýma pende ykére jepytasópe ko tembiapo ha'éva hína. Ka'ay ha torá lo mitã, mba'éichapa ryke'ykuéra? Maymáva oñe'ẽva peẽme Roy de Emilio Vázquez Congregación Remanente de Israel táva Fran Itapúa guive jepytasópe ko tembiapópe penendive pende ykére. Aníkena pe che reja che añóti ryke'ykuéra, jahendúkena, jajapysakákena ha jaipehe'ãkena ñande kuatiañe'ẽ, Ñandejára kuatiañe'ẽ ryru, ñande Biblia, deshojemos la Biblia juntos, ñañomoirũke. Mba'éiko ryke'ykuéra, mba'éiko jaha'ese, jagueta pende rovasa enterovetéa. Ha'etéma. Saludo cordial, maitei, maitei, maitei. Abrazo rompe espalda. Enterovete ave, ñanerendúva hína Radio WhatsApp rupive, ñanerendúva YouTube, ñanerendúva Facebook-pe, ñanderecha hína, ñanerendúva avei Messenger-pe. Oĩma ñandereka Google-pe. Mba'éiko jaha, jaháta jatopa jave jaikéta hína. Permiso ja'e jaha. Lo que es la tecnología, ne. Mba'etekóta ko apensánte hína aja apóstol Pablo mba'e oreko rire ko'ã tecnología térã jachúva umi. Bárbaro, mba'eichaitéiko orrevolucionamo'ã la conocimiento aja. Aunque la ndoroviái ko siempre oĩ oĩta. Ndaha'éiko la tecnología oĩ haguére mba'éma la lo mitã oroviáta la eréa hína. Ndéngo ehechakáta lo mitãme, qué sé yo, ejarráta upe Biblia ekalka lo mitã popytépe ha. Ha no, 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 no y no, eh, no, porque péva péicha, péicha. Mba'eichaitépa aja la eh, eh, yvypóra akã koty aja la ndojedecidiséi la mba'e potĩ porãre orovia hag̃ua aja. Oheka nde excusa. Siempre la yvypóra oñepyrũ ypy guive ha'e oheka culpable. Ha'e no, nunca noĩni responsable. Mba'éta oiko Adán ha Eva. Ha'ekuéra ningo ñande ypykue jague ojapo tenonde va'ekue. Mba'éiko pe kuña Eva oñemongeta hag̃ua la Hachatán-ndi aja. Ha ojarra, aníke pe'u péva ko yvyra rakã oĩ ápe péva pe'u ha óra añeteteaitépe ha'e peẽme pemanóta ichupe jague. Ha upéva he'i iménape, Abrahámpe, Adánpe. Adán ojarra ohekombo'e jey hembirekópe. Poko hembireko ndorrespetái ndojapói upéva ha'e upe haguére ou la demóño Satanás he'i chupe péva péicha péicha péva he'u va'erã péva nearandúta ko'ág̃a péva ko Ñandejára jaguéiko he'i nde péva péva ko nde he'u omaimína omoinge chupe iñakãme la idea vai ha péicha nde aĩko mboy vése ko nde oĩ oleea la Biblia oikuaapáma la iporã hína ojapo jeýma kanáne omoinge chupe ogana jey chupe okonvense chupe oipuruka ha'e la iñapytu'ũ la víchope ha upéva Ndéko la víchope eipuruka vove la ne apytu'ũ ha'e ombokere Satán ndehegui, pya'ete. Péva ke lo mismo que vende mba'eteko eikuaáma hína la nde ereko peteĩ erida'i ha neñatendéi hese ha reiko pe ka'aguýre hína. Eikuaáke nde la ne penáirõ la nde herida naneinteresáirõ upéva angaite mberu oúta jakeresa hese, angaite. Ha upépe jaikóma la guyryry. Ha péichante ko la ne akã koty eipurukãvo la ne pensamiento eipurukãvo pe víchope, pe angaipápe. Angaite ombokerésa, angaite ombo'áta upépe makana, angaite ne ojáta upépe la huevito'i onase, oñepyrũvo okaru ne akã kotýre ha jajapóma guyryry. Ha upéva ko la ymaite guive péicha la enemigo oñepyrũ guive la yvypóra imakanea. Mba'éiko ojapo ko kuña aja ojagarra ho'úva la manzana ho'u la iména avei mba'e. Nde'ími chupe mba'éiko che hembireko péago ndovaléi jajapo péango ñande he'i jágue ndajejapói ojagarra ho'u ha'e rei. Héẽ ha péi ou jague omodeklara chupekuéra ha mba'éiko che ra'y la ejapóva mba'éiko la ojehúva. No! Péte che rembireko pe kuña ejapóva ko chéve g̃uarã péa la culpable. Héẽ. Ha oho pe kuñáme he'i, Mba'éiko, mba'éiko che rajy, mba'éiko Eva la Ha pe demóño, upéva la culpable. Qué bárbaro, o sea, péacha, péa, péa peguánte oĩ lo mitã. Pues ñañeha'ã lo mitã ani jaheka culpable, ñañerresponsabiliza. Ja'analisa porã, japensa porã dos, tres veces la jajapóta térã la ja'éta, ja'e mbogue, jajapo mbogue. Mba'épa opa oproducíta hína? Ndaha'emo'ãipa hína jaabríta ñande herida ha mberúpe ou hag̃ua ombo'a ha upéi oiko la yso hína. Péichante avei. Jaheja ha Satánpe ni la demoniokuéra ombo'a ñane akãkotýpe. Ha ke upéva oja vove. Iróta hína. Oĩetéma ryke'ykuéra, péicha ha'e hína ñamoangekoipaitéma lo mitãme upe ñane rembiapo jahakuete ohese hína ñamoangekóima Gálatas capítulo 4, versículo 13-pe, edición número 64, jaike jahávo, ja setenteáta hína. Ja aĩma 64 ohupytyséma 70 ko'ág̃a Yahweh opermitíramo. Guatamína che ápe 60 edición jahupyty, upéiko dos meses. Ha ko 63, 64 ñaĩ ja sí, dos meses. Todos los días, gracias a Yahweh, ndajafallái ni un día. Dos meses ma tesãime aime hína. Eh, ne'ĩraiti un día jafalla pe dos meses ñañepyrũ la ñande estudio. Ha péva máva ojapo Yahweh. Eh, chupe la gloria, chupe la honra, la alabanza toñembotuichákena. Ahayhuetereíko che. Rohayhu Yahweh públicamente, ohendu la ohenduséva. Che tavyete nde rehe Yahweh, che korasõ ne mba'e. Káda pe che korasõ ovu'i, eh, káda ke ochivu'i, káda ke olati, eh, upéva ndéve g̃uarã, ndéve g̃uarã, che Jára, che Apohare, che amor Yahweh, nde Ra'y Yahshua rérape. Gracias mante. Aguyje nde Yahweh, epermitiháre ko'ã mba'e eh, ajapo, ikatu hag̃uáicha ko tembiapo og̃uahẽ heta, heta, heta yvypóra paraguájope. Avei, este, eh, Nde ra'y Yahshua rérape ajure nde ko'ã aagradece nde ko'ã mba'e. Eh, jaagradecéna avei ñane angirũ ñane pytyvõvape pévape avei ha ja chéko añembo'e ro'o hese agradece Yahweh-pe avei la otopaka haguére chéko che angirũrã eh, ko tembiapópe. Loovea ne mba'éicha tiko ore espada, ore escudo loovea soldado. Ha Pastor Sergio, gracias. Aguyje nde che hermano querido, ejapoháre ko'ã video, ejapoháre ko'ã este techambyry'i, jahupi hag̃ua la Facebook, YouTube. Oĩetéma. Jakai'ukuévo hína upéicharamo mba'ete. Arrecibíko mensaje ha mba'e che mo'ã jeja'óta ha'e pe héẽ. No ñanemorrenega hag̃uáicha oĩko he'i alguno la mba'éiko la tuichaháicha oñe'ẽ la Ñandejára nde eike la ikotýpe ha la oreko la umi calavera, oreko nde umi santo ra'anga gua'úpe ivai, he'i santo hikuái he'i ha oreko San la Muerte Cruz de Caravaca, osãingopa upépe he'i la nosẽi la médico macumbero hechicero-gui ha najéko oho ojerure Ñandejárape favor he'i. Ha cierto la eréva, he'i lo mitã, porque mba'éicha piko nde ehóta peteĩ siervo de Satanás, la brujo ha la hechicero, la macumbero, la curandero ngo ndaha'éi, ha'ekuérango he'ínte nde Ñandejára he'i, pero ha'ekuérango la ipatrón otro he'i. Ha mba'éicha piko nde ehóta eike upépe Ñandejára rérape, ndéko pe otro reraitépe la ehóva hína, ndekatúi oĩngo pyeru la bendición. No hay caso voi. Ha otro mensaje hace, dice, pe ipochýta nendive hína nambikapácho he'i ha chatãre. Mba'éta ja'éta aja. Yahweh ñande rovasa, Yahweh oĩ ñanendie ha ha'e che protegepaitéta che, che familia-pe. Ndoutamo'ãi oĩ enemigo, che ko che lucha he'i. Pero ndaipu'akamo'ãi che rehe porque che ko'ã mba'e ha ciertogua ha'e. Ha añeha'ãmbaite añemoĩ porã katu Yahweh ndive, ipopytetépe, Yahshua HaMashiach rérape. Añeha'ãmbaite la che alcance-pe oĩva ajapopaite che la ojerureháicha. Ha che guarda ha'e. Ndojapomo'ãi ni, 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 ni peteĩ la ha Satán oprepara chéve g̃uarã ñuhã. Upe oñedesarmambareíta chugui ndoikomo'ãi che kóntrape. Ha nde ne kóntrape upéichante he'i che renduhára ijegueroviáramo Yahweh-re ha ekumplírõ la imandamiénto. Ningún arma forjada del enemigo prosperará contra ti. No hay caso. Yahweh está con nosotros en el nombre de Yahshua HaMashiach. Oĩetéma. Ha si ha upéva tu, oĩ noñe'ẽveietéma oĩ che ha mba'e alguno. Este, a primerorã kuri igusto paite he'i. Upéi ñañepyrũ japoko chugui la isanto'i kuérare la isan la muerte umíare ha opa amigo. No. Che ndahekái amigo añeacomoda hag̃ua mavéndi. Che aheka Ñandejára ovecha. Upéva, Ñandejára amigo. Yahweh amigo ha Yahshua amigo-pe che aheka. Che ndahekái amigo ko múndope g̃uarã la chupe okonvenimiánte ha'éta apredikáta ha ipochýta osẽnia ki'ĩta. No. Che katu ajúi upearã, upéva ndaha'éi ñane misión. Mba'éiko che añemoĩ porãta yvypórandi ha no nda'emo'ãi péva ke ipochýta chendie fulano, sultano. No, porque che amigo ha'éko ipláta, ha'éko ikatu che ayuda ha añe'ẽrõ ha ha'érõ upéva ha'e ipochýta ha no. Che ojague la che mantenea. Jague la omoĩva che, che, che juru renonderãme ha che familia juru renonderãme la ha'uarã. Ha'e oipotágui akaru todos los días. Ha che chupémante aobedece va'erã ha ipalabra añetehápe che apredika, ndikatúivo che aju kyhyjégui añe'ẽ aína apacigua apoi peẽme caramelito meme hína. No, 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 no. Che disculpátamante lo mitã che amigo. Oĩetéma. No soy monedita de oro, para caerle bien a todo ya. Upéva ndéva nde ipuru arã he'i. A la pina la monedita de oro opa ndoipota mba'e no pago chéko oiméne chupekuéra moneda de plástico mba'e. Eh, moneda de un guaraní he'íko chupe. Eh, pastor Emilio Vázquez moneda de un guaraní he'i ma'ete ndoipotái. Ay, ay, ay. Oĩ ko hína la oipotáva ohendúva ogustáva chupe ko'ã jejapo. Heta ko oĩ la che renói hína la che felicita. Ay, ay, ay. Oĩetéma. Este, ñañepyrũ ñamba'apo, o sea, peñe, pe macanáma pejeka che hína. A la pinta. Eh, capítulo 4, versículo 13. Ejehecha mba'éichapa moneda guarani pejéta che, che amigo. Ko kueheve Pastor Sergio kuri la toque la ñembokapu joa hese lo mitã, ko'ág̃a katu che che héma hína. Eh, ha'éko che héma la pepukáina he'i la ipochyséva. Ay, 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 peẽ niko peikuaa he'i apóstol Pablo. Eh, che arekoha rupi peteĩ mba'asy pe che rete rehe Upéva akuerakuévo hína este amombe'u peẽme ko mba'e porãite añepyrũ guave penendie. Ha peẽ niko ndapechedespreciái kuri ha ndapechemboykéi pa peteĩ prueba che areko va'ekue che cuerpo-pe pe mba'asy. Ha peẽ niko pecherresivi, pe ha'ete voi pe ajúva peẽme peteĩ ánhelicha téramo ajúva peẽme tépa oúva pene rendápe jachuaite voi la pecherresivi lája. Mba'éreiko apóstol Pablo he'i kóa aja? Ha había sido que ha'e hasy ra'e aja. Versículo 13-pe ja'e Gálatas capítulo 4. Hasy ra'e ha péva ko mba'asy ovale chupe peteĩ prueba he'i. Heta oĩ la versión, heta mba'e oje'e hese la ndajaikuaáigui ndajarekóirõ peteĩ certificado médico mba'e upe tiémpope la ja'e hag̃ua exactamente mba'épa la ojehu va'ekue chupe. Alguno oĩ he'i hasy va'ekue hesápe, otro he'i osẽ chupe algún llaga inéa, otro he'i a lo mejor kuri oime okomete algún falta ra'e ha upévare hasyete. Ndoespecifikái. Ndoespecifikái ha mba'éicha piko solamente he'i ñande ápe que ha'e hasy hague ha pe mba'asy ovale hague chupe peteĩ pruébaicha. Aja. Ha que lo mitã onuhẽntema la conjetura-gui mba'épa oiméne la ojuhu chupe como que he'i a lo mejor kuri oĩta iparte hína ápe oĩ moõiko hína oñe'ẽ hague. Che ikatu rire kuri peẽ penuhẽta na'ãmina versículo 15. Moõiko oime pe vy'a peẽ peguereko va'ekue he'i, porque che añe'ẽ porã pende rehe ha aikuaa porã he'i. La peẽ ikatu rire kuri he'i, peipe'áta kuri pende resa. Ha ikatu hag̃uáicha peme'ẽ che. Ha entonces lo mitã alguno he'i péva mene hasy ra'e hesápe, oñembyaipa chugui la hesa. Mene upévare ra'e la iproblema, upéva la prueba chupe. Ya, bueno, son conjeturas allá. Pero lo que ha'e he'íva hína upépe aja chupekuéra lo mba'éicha ha'ekuéra peẽ lo mímonte pecherresivi pe che rasýrõ guare he'i. Ha upéva upéva che aprovecha. Posiblemente Pablo A causa de su enfermedad ndikatuvéi kuri osẽ aja orrekorre ha opyta Galáciape, peteĩ comunidad-pe, okuera peve, ha upépe oaprovecha ha ombo'e porã chupekuéra. Ha upépe ha'ekuéra ou jepi hendápe ovisita chupe ha upévare la he'i upépe aja. Po ndajaikuaái che name'ẽséi peẽme la mba'épa la imba'asy kuri aja, la mba'éicha tio hína upéva la diagnóstico aja. Ndajarekóigui, ndaipóiri, al no ser de que oime ojetopáma mba'e algún documento ha che ne'ĩra apilla aja la mba'épa raka'e la la imba'asymi oreko akue. Ma oĩetéma upéicha. Este, pévango la iñimportante ko versículo 16-pe he'i me'ẽ hecho pues vuestro enemigo por decirlo la verdad. Maimína, ha'e haguére peẽme añetegua, ko'ág̃a aiko pende contrario ramo. Péango che ryke'y la heta vése ojesucedea ñande. Che al menos he'ía ku mboýiko ko'ág̃a che ha añe'ẽ haguéicha noñe'ẽvéi nde, nopenavéi nderehe, odiparapara ndehegui, no péa ndaha'eivéi ñande rehegua, ndaha'éi ñane religión, ndaha'evéima ñande socio. Hína ko'ág̃a neñepytyvõvéima chupe porque oiko chugui hereje pe amo aja. Entonces che ha'e haguére añetegua oĩ ipochýva. Ha upévango normal tante voi. Mba'ére upéva? Porque oĩ peteĩ guerra psicológica. Pe ñane akã kotýpe ombo'a heta tiempo ombo'a va'ekue la bicho vai, la angaipa. Ha la hupi'a hína pe falsa doctrina, mala información. Oñanembo'e jajapo va'erã doctrina. Jajapo va'erã, penemandu'ái yma ñande mitã'íme moõ jahámia jaguata mombyry jaha hag̃ua, jasegi doctrina. Ha mba'e ñanembo'e upépe? Sa'ieterei la Biblia ojelee. Ojelee ñande ti libro hu'ĩ oje'e ñande cualquier cosa ñanembo'e. Ni nañanemandu'apái voi mba'épa la ñanembo'éva. Ha upéi katu upéicha jaiko. Ndaipóri oiko oavri ñande Biblia versículo por versículo he'ikuaa ndaipóri. Entonces ñaĩ adoctrinado según lo mitã, según religión, según pensamiento humano. Ha umíva la huevito hína oĩ va'ekue ñane akãme ha oja hetaiterei. Ha upéva ko'ág̃a la jajedesparasita hína ko ñahendu vove kua ko palabra. Umi onase va'ekue umi yso'ikuéra okaruvaipa ñane apytu'ũre, ome'ẽvaipa ñande información hína umíva okapupa oho hína. Uno por uno jajopy jaha oku'úraicha hína, osẽ oho hína. Alguno ja osẽmba lento, ma alguno oñepyrũpyrũ hína. Oĩto alguno odiparapara hakate'ỹ la hi'úraicha. Ha ndoipotái enohẽ chugui. No, ha'e osegisénte pe iporte tuja peve, no pues. Tatarabuelo pechakue, tatarabuela pechakue, ha péa che religión, ha péa pecha nase, ha péa pecha manóta. Bueno. Eraha chami la nde úra upéicha. Ha okarúta ne akãre ha mba'e piko ndopaporãmo'ãi upéva. Ñande ndaha'éi mba'éta lo mitã ñandéta ñaimo'ã ñande nañamanomo'ãi voi nunca mba'e ha ñamano riréta ñande ñaimo'ã enterove japu'ãta feliz de la vida hína la jaikómamo en desobediencia ha ndajajapóiramo la Yahweh he'íva. Ñapensamína la ñande futuro eterno ryke'ykuéra. Ajarráo ko versículo 15, este, versículo 16, che, che mopensa heta upéva aja, porque ndéko añete ere la mitã, lo mitãme la verdad, ha'e ndediscuti chami o no, ha'e no, porque ha'e la irreligión, no, porque no, ndikatúi la péicha. Péva oiméne oĩ vai, no, péva ko Biblia, más osẽ peteĩ grupo he'i che, la Biblia péva completo voi ojetraduci vaipaite voi, ndikatúi voi jarovia, he'i, ala, pi. Ha mba'e entonces la eroviáta no ha upearã ore oreko la ore maestro la ha'e ha'e oreko revelación ha'e he'ía la ovale. Ha macanada la ombo'éva chupe he'i. Eh, la hendukávo peẽme opepukáta. Cada cosa oĩva che ha mba'eichaitéva la ura ombo'a upépe ha okakuaa ndaha'éi oĩ únonte. Ne la quinientos ura mba'épe iñakãkurupáma che ha ha'e ndoipe'aséi la hi'úra. No, ha'e ojukáta chupe la hi'úra. Pévango che amigo ñande ñamanóta hína ha jaikove jeýta ha dos tapénte oĩ oĩna. Reikove jeýta reho hag̃ua tata rendýpe térã reikove jeýta repyta hag̃ua ha reikove opave ára emano'ỹrema. Ñane emanovéima nunca jamás. Vy'apópe. Ha mba'éichata nde la aipo la nde úra montón reheve ne ne ñesanaséi la nde religión montón la nde mala práctica la nde pecado montón la nde úra montón la nde ysóina. No lo karúva nde he'i. Upéva reheve nde resucitáta ha eikóta gua'u tranquilo pio. No, mba'e el apóstol Pablo primera de Corintios 15, 51, 52. Apóstol Pablo iteoi he'i. Mba'e he'i ñande? Jahechamío. Ñandéko jaikove jeýta hína he'ívo kóa ko ñande rekove ahekáta oĩva. Ahekáta oĩ upéva, ñañemongetáta hína lo mitã, irokuete oĩ hína, si yo total ko ya oñepyrũma la baile ya. Heta nimo oĩngo ya Primera de Corintios 15. Mba'e la oikótava ñandehegui amo último-pe, che aipota claro porãve, aipota peje, aipota penuhẽka la Yahweh Espíritu Santo toe tonuhẽmbaite pendehegui la pende úra. La pende mala religión, la pende mala costumbre, la pende mala práctica, la pende pecado, pe pemombuka chamío, pemomboka okápe ha tosana peẽme toñohẽ aceite piro'y porã, toñesana peẽme la pende apytu'u, la pende vida. Primera de Corintios 15, 51. Ápe che ha'éta peẽme peteĩ mba'e ndapeikuaáiva. Ou ha hora Yahshua-re ha'e imandu'a hína. Naenterovéaingo ñamanóta hína. Pero enterovéva ñañetransformáta. Peteĩ tesapirĩme, eipu vove pe trompéta, ipupã peve pe trompéta, pórke oñembopúta trompéta ou ha hora Yahshua HaMashiach. Ha umi omanóma umía opu'ãmba jeýta pe te'õngue ryrúgui. Péro opu'ãta hikuái pe hekove oñembyai'ỹ hag̃uáichama, pe ikuérpo ja noñembyaivéima. Ha ñande katu ñañetransformáta avei. Pórke péango péichamante ma'arã, kóa ko ñande rete hasypa reíva, oñembyaipa reíva, ko to'o jarekóva omano reía ha mba'e, péa ningo oiko arã chugui omano'ỹva. Ha péa ko oñembyaipa reía ha omanóva ko ñande rekove oiko ha'óra chugui pe oñembyai'ỹva ha omano'ỹva, péa ko jarekóva ko tekove ko'ag̃agua, péa oikóta chugui peteĩ tekove núnka más nomanovéima. Ha upépe oñekumplíta pe palávra oĩva jehaipyrépe. Ha ja ndaipu'akavéima ñemano. Ha España ñe'ẽpe aleéta. En un momento, en un abrir y cerrar de ojo, a la final trompeta, porque se tocará la trompeta y los muertos serán resucitados incorruptibles y nosotros seremos transformados, porque es necesario que esto corruptible se vista de incorrupción y esto mortal se vista de inmortalidad. Y cuando esto corruptible se haya vestido de incorrupción y esto mortal se haya vestido de inmortalidad, entonces se cumplirá la palabra escrita, sorbida es la muerte en victoria. 55. Moõiko ñemano oime la ne popĩa? Moõiko ñemano ryru oime la nde vy'a? Dónde, oh muerte, está tu aguijón? Dónde, oh sepulcro, tu victoria? Nde. Mba'éa la aguijón, mba'éa la popĩa, la pecado popĩa mba'éa, ñemano. Upépe he'i, ya que el aguijón de la muerte es el pecado, y el poder del pecado, la transgresión de la ley. Qué bárbaro che ra'a. Hendýpe, moõpe la pecado ojagarra la poder ndejuka hag̃ua, nde mañárõ pe léire. Pe léi oexisti porque oexisti pecado. La léi, nde erérõ ndoexistíri léi, entonces ndoexistíri pecado. Nde reviolágui la léi ndéngo nde la pecado ipu'aka nde rehe. Eh, pecado es transgresión de la ley, primera de Juan 3:4. Entonces el apóstol Pablo mba'e la he'íva ñande ápe? Ñande ningo ryke'y ñamanóta hína, eh. Ha umi omanóva, ha ñande nañamano jepéirõ ou ha'óra Yahshua. Eh, ipútati itrompéta, Primera de Tesalonicenses 4:13 en adelante pe he'i upéicha avei, peheka nde ág̃a. Ipúta hína la trompéta he'i. Ha umi omano'akuerãeteve ha ojerovia va'ekue Yahshua HaMashiach rehe ha okumpli va'ekue la mandamiénto. Apocalipsis 14, 12. Ojerovia va'ekue Yahweh ha okumpli va'ekue la mandamiénto ha ojerovia Yahshua-re opu'ãta primero. Pe yvyguýgui, pe ho'o oñembyaipa ikalavéra itujapa opu'ãta péro orekóta peteĩ tekove pyahu oñembyai'ỹva omano'ỹvama. Ha ñande upe moméntope he'i ave ñande el apóstol Pablo, ko ñande cuerpo ko'ág̃a hasopáva hína ñangete ja'ékuri, pe pecado ja henyhẽva ko'ã ñande cuerpo ikatúva oñembyai, ikatúva haso, ikatúva hasy, ikatúva omano, upe moméntope peteĩ tesapirĩme oñetransformáta ha ñandehegui oikótama peteĩ inmortal, peteĩ eterno. Péro sólamente mávape g̃uarã péva? Primera Tesalonicenses 4:13 en adelante he'i, los que murieron en el Mashiach. Los que creemos en Yahshua HaMashiach y los que cumplimos el mandamiento. Los que estamos inscritos en el libro de la vida. Ha jahasáva la proceso dentro del nuevo pacto. Jeremías 31, 31, 33. Upe nuevo pacto-pe mba'e he'i mba'éicha jaike arã, jajerovia arã Yahweh ha Yahshua-re jareko arã la ley, la mandamiento-kuéra ñane korasõme. Mba'etekóta jaha hese hína, jakumpli la mandamiento-kuéra. He'i justamente kuri koti comentario-pe. Oĩma la lo mitã la he'i la nde réra oĩ guive la libro de la vida-pe la ovalea la upéva nde la eñeha'ã arã he'i. Como que nde re la neikotevẽi katuete rehasa la nuevo pacto. Ha mba'éichata nde ndereikéirõ la nuevo pacto-pe la nde réra ojehaíta la libro de la vida-pe. Moõta oĩ upéva escrito, ne'ĩa ogueruka che hikuái. Mba'ére lo mitã ndoikeséi la nuevo pacto-pe al final? Mba'ére oĩse la nuevo, la, la, la libro, mba'ére oipota la héra oĩ la libro de la vida-pe? Pero ndoikeséi la nuevo pacto-pe. Imposible, porque nokumpliséi la ley, la mandamiento. Ebatamína la ser humano ha ko'ág̃a oinventa ti doctrina. Nde nde réra oĩ guive libro de la vida-pe nde. Upépe upéicha he'i la Bíbliape si tu nombre está escrito en el libro de la vida. Héẽ, péro mba'éicha moõ reike arã la nde nombre ojehai hag̃ua la libro de la vida? Mba'e ejapo arã ekumplína la mandamiento reike? Eĩ rango la nuevo pacto-pe. Mba'éicha pio la nde tipo que eg̃uahẽse Yahweh rendápe Yahshua-ỹre ko péva hína? Héẽ. Che ha'e la tape, che ha'e la tekove teete. Héẽ. Ha che ha'e la tape, yo soy el camino, che ha'e la añetegua, la verdad, ha che ha'e la tekove añetete, yo soy la vida. He'i Yahshua HaMashiach. Avave nog̃uahẽi Papa rendápe ndaha'éirõ che rupi. Nadie llega al Padre sino es por mí, he'i Juan 14, 6-pe. Ha ndéngo reike hag̃ua la Papa rendápe reg̃uahẽ hag̃ua reikotevẽ Yahshua HaMashiach-re reike hag̃ua la pacto nuevo-pe. Ha la pacto nuevo-pe reike ovéngo nde ñande nombre oĩma escrito la libro de la vida. Mba'éicha pio nde la sin reike la pacto-pe ndekompliséigui la mandamiento eréta nde rapichápe. No la ne nombre oĩ bien nde eroviánte Yahshua-pe ha nde réra ojescribíma el libro de la vida-pe. Eñarrepentínte arã. Ha che amigo la ndoexistirõ la ley ta mba'e oñearrepentíta. Nde rapicha, mba'éichata nde nde rapichápe, eroviánte arã ha eñearrepenti, porque ñande nañaiméi nañekumpli hag̃ua la ley ndaha'éi ñane g̃uarã. Mba'éguita oñearrepentíta nde rapicha la la ley ndoexistírirõ. Naisentídoi upéva ko doctrina. Ñakalkulamína lo oĩta mba'éva la ñambo'éva hína la oiméramo dirigente gua'u. Gua'u, che disculpa, la dirigente añetegua nombo'emo'ãi ko'ã mba'e. Espirituales ñañe'ẽ hína. Negativo la upéicha. Ha pe el apóstol Pablo he'ígui, Pende pochy, che ha'e peẽme la verdad, sí, ha upéva roiko la pochy. Ha che upéichante aĩ hína ko'ág̃a ha'e peẽme. Me he hecho pues vuestro enemigo por decir la verdad. Ha porandu peẽme che, Pablo oporanduháicha. Chéiko ko'ág̃a pene kontrário roike'ykuéra apredika haguére peẽme ko'ã añetegua? Pene kontrário che. Ajavypaitéiko che japúpio, ainventáiko che ko'ã historia peẽme g̃uarã. La misma cosa Pablo oporandu va'ekue ko'ã Galatakuérape che aporandu peẽme. Gálatas 4:16-pe ha'e oporandu chupekuéra ko'ã. Eh? Porque ko'ã oúva penembo'e hína ko'ã falsa doctrina he'i ha'e. Ko'ã mba'e oúva he'i peẽme, ha naisentídoi, ko'ã osẽva la léigui, osẽva la mandamiéntogui ha he'íva peẽme, ko'ã hakate'ỹ pende rehe. Eh? Iporã mo'ãngo la hakate'ỹ rire pende rehe, péro iporã pende gia porã hag̃ua tape porãre. Eh? Ha péro ko'ãngo hakate'ỹ oñemyakate'ỹmba pende rehe penembo'e vaipa, eh, ikatu hag̃uáicha pende aparta orehegui. Mm. Eh, ha upévarenteko ha'ekuéra, eh, ha'ekuéra pende aparta, ha'ekuéra upévare oñe'ẽ, eh, ha'ekuéra péicha ojapo he'i. Eh, iporã ningo he'i versículo 17-pe ha versículo 18-pe he'i, eh, jahechaka la takate'ỹ ñande rapicháre, eh, pero, eh, ja, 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 jamboguata porãta ramo tape porãre. Eh, eh, bueno es también mostrar celo en lo bueno, he'i. Ahecha, ape versículo 18. Pero ndaha'éi la che eh, aĩ javénte gua'u la ha'ekuéra ohechaka pende rehe la ipacienciaha ha ombo'e porãha. Eh, che naiméi javéngo ojapónte arã se ve que Pablo ndaipóri aja oñeñe'ẽ vaipaite Páblore ha oñeñe'ẽ vaipaite, oñembo'e vaipaite. Ha Pablo oĩ jave gua'u lo mitã tranquilo, echa la tovamokõi mba'éicha. Famoso pe la ne'ĩ jave algún lado hína, ay mba'éiko che amigo, mba'éiko che hermanito, nde petepa aplauso, he, ejevoleáva g̃uarã hãi pa'ũi aĩ, no, hína ko mba'e oñepyrũ ochiã nde ne contra ha ja, o si no katu nereméi aja oĩ otro ndi oho oñe'ẽ vaipaite nde rehe. Péa, péa yma péichante voi. Upévare el apóstol Pablo he'i, Mamína he'i, la iporãngo la nerakate'ỹ nde rapicháre ha la eñemyakate'ỹta nde rapicháre la iporã hag̃ua rembo'éta chupe, he'i. Por la ivaíva ekóta embo'e chupe marã eñemyakate'ỹta, marã eñemoalumnose, marã eñemoprofesorse hese, marã, marã eñemoarandukase chupe la ivaívape eguiáta chupe. Naiporãi upéva. Upéi he'i che ra'ykuéra, he'i. Chéngo asufri jey pende rehe pe kuña osufriháicha pe hyeguasu jave hína. Asufríta mante pende rehe, Yahshua HaMashiach jerovia imbarete porã peẽ pende pype, he'i versículo 19. Hi'ãitéiko che aĩ penendie, ko'ag̃aite voi, ikatu hag̃uáicha kóa ko che ñe'ẽ y de otro, ndaroviaséigui ko'ã mba'e peẽ pejapoha hína. Hijitos míos, por quienes vuelvo a sufrir dolores de parto, hasta que Yahshua sea formado en vosotros. Quisiera estar con vosotros a, ahora mismo y cambiar de tono, péa he'ise hína la ñane conversación nahi'ãi la péicha. Hi'ãitéiko che pe otroháicha ñañemongeta, pero péa ko, ko conversación che ajapóva peẽme nda'igústoi, nachembovy'ái he'i. Porque ha'e orresponde teĩ carta hína, ni pende resarái, ha'e carta orresponde, ojekeha chupe la dirigente de Galacia mba'éichapa hikuái hína ra'e. Oĩ ohóva oike upépe ombo'e vaipa chupekuéra, ombo'e chupekuéra otra doctrina, orahaka chupekuéra jey otro lado, omboguevika jey chupekuéra, ojapoka jey chupekuéra ndojapo'ỹma, ohejáma va'ekue ko'ág̃a ovolve jey, ha el apóstol Pablo he'i asufri jeýtapa nde pende rehe pe kuña osufriháicha pe hyeguasuetépe hína. Onase peẽ pende pype la fe verdadera, che aiko ajapóta he'i. Ambyasyeteíngo che la péicha peĩ hague, hi'ãitéiko oime penendie ha ko'ã jasolusiona porã hag̃ua, ñañemongeta porãve hag̃ua. Mba'éta ha'e kárta? Ha che aiko heta vése upéicha ha'e ai. Eh, mboyve che aiko che og̃uahẽ problema, dificultad, hi'ã asy che aĩ peve añemongeta porã hag̃ua, eh, por lo menos ambohovake hag̃ua pe opu'ã hína pe che rapicha kóntrape he'íva chupe la kósa hína. Omboligáva chupe hína anive hag̃ua orovia ko'ã mba'e, oho jey hag̃ua, oho jey hag̃ua la i mba'éicha tio práctica de hechicería, oho jey hag̃ua la makumberokuérape, oho jey hag̃ua la omo oñerreconcilia la isánta ndaikuaái mba'e aniva, porque efalla kuri hendie ha péva ou vaíta nde. Mba'éiko ou vaíta nde la nde eñemoĩ porã ojague ndi anína pekyhyje lo mitã la amenaza. Héẽ. No, he'i ko'ág̃a nde errechasa la San la Muerte, he'i, o si no errechasa la ne santokuéra ko'ág̃a ojevoleáta ne kóntra. Japu! Pórke nde rerrechasa ko'ã mba'e pórke nde etopa la Bíbliape ndeejapói'arãha. Ha la opu'ãvo nde rehe, mba'éicha pio ha'éta nde tĩ kósa? Mba'éicha pio estátua opu'ãta nde rehe ni ndoguatái ni noñe'ẽi'a? Roĩta nembotavysẽ. Ha la San la Muerte mba'éicha opu'ãta nde rehe la upe arapykuéri oĩ la demóño? Si. Péro ndiatumo'ãi opu'ã ne kóntrave pórke nde reime jaguéndi. Ha nde epoi chugui, eheja chupe de ládo, ejopoi chuguígui. Péro ha'e ndiatumo'ãi ojapo nde rehe mba'evete, pórke nde eñaprende la ipoderosovévare ko'ág̃a la nde avogádo la ne menarãgui. Upévagui la oikuaa. Anína pekyhyje lo mitã. Péva ko famóso la peñeamenasatante oĩ. Ah, oĩ llama, mensaje avei itriste péva aja. Este, oĩ orovia ko'ã mba'e ha osegise. Ha la ihentekuéra opu'ãmbaite ikóntrape la ha'e ojapórõ ko'ã ohejárõ la isantokuéra, la hembireko opoíta chugui, la ifamiliakuéra no ndoajudavéima chupekuéra, omosẽta chupe la hógagui, he'i, Mba'éiko ajapóta, he'i. Itremendoitéiko aja ko'ã mba'eichaitéiko aja. Mba'épe ndapehejái chamígo la pende túa o la pende sy, la pene ermáno, la oroviárõ ko'ã Biblia pegua ha osegi porã? Marã piko peẽ peestorvase? Peẽiko peimo'ã peẽ pepu'ã hína humano kóntra, Ñandejára jague voluntário pepu'ã la peamenasa péicha hína. Oimérõ nde túa peamenasa péicha, ha oimérõ nde sy peamenasa o ne ermanokuérape, ndéko jague, jague, eguatamína jague palabra reko nde la epu'ã. Ha'éta nde che disculpa po nde tavyeterei la péicha ejapo. Ndaikatúi, ndaikatúigui nde la alguien olee haguére la Biblia, ohendu haguére, ohechase haguére la umíva umi práctica Ñandejára oprohibía nde ere chupe emosẽtaha, osea nde ehayhuveimaha, osea ke epoitaha chugui. Nde la ne akãpe ura memetéta epu'ãite nde, mba'eichaite la demóño ombo'a la ne akãme ha he'ika ndemi he'i'ỹrã, ovenenambaite ndei la ne kũ la ne apytu'ũ. Upévare nde la upéicha ejeporta. Ndéiko nde felíta la upéva ejapo haguére. Ndéiko ojevolea porãta nde la péicha ejapo haguére. Nde rapicha osẽsẽ ha tape vaígui ha nde atu emboliga nde pochy ha eamenasa chupe opyta hag̃ua. Mba'e ne ndepyta iñenkadena ndénte nde rasopa upépe máigui ipota nde rapicha oñehundi nendie. Qué bárbaro, che. Che disculpa señora, che disculpa señor, che disculpa don, doña, oiméramo nde ne familia péicha eamenasa. Nda'emo'ãi la mávapa he'i che. Che siempre arrecibi la mensaje pero ndadescubrimo'ãi mávapa la persona, pero oiko ko mba'épe. Ha itriste, itriste che amigo. Ha la umícha ojapóva la tapicha ha'e voi oñemaldeci porque oipota pe hapicha osegi pe tumbo tuja, pe doctrina tuja. Oipota siempre upe ura oreko pe iñakãkotýpe ombotarova chupe hína, ombohasopa chupe. Ha oĩ promesa neporã ave Yahweh ome'ẽva hína, ha ndépe ndeipotái ne familia ojevolea porã chupe. No, porque nde abuela péicha akue, nde abuelo péicha akue, no, porque mba'éicha jatraicionáta la ñane santo, mba'éicha jatraicionáta la ñande cultura, la ñane tra... Ha etraiciona Ñandejárape, ha etraiciona Yahweh-pe, ha etraiciona Yahshua HaMashiach-pe upéicharõ. Oiméne ko la nde umíva umi ne tradiciones-kuéra ovaleve hína. Umíva ko oiméne nde raha porãvéta, la ne San la Muerte-kuéra, la nde yvy montón-kuéra oñepinta'ipa, umíva ko oiméne ovaleve Yahweh-gui. Che disculpa che amigo, anive péicha eamenasa la ne ména, anive péicha eamenasa la ne familia, ejeheja en el nombre de Yahshua HaMashiach. Toe toso ñehegui, upéva pe poder nde erekóva hi'arikuéra. Ndekatúi upéicha esegi. Mba'éiko ojuhu nde? Yahweh, Yahweh kóntrame epu'ã, háke péa. Eñetranquilisa, epensa porã la ejapóta, anive péicha eikóti. Pórke naiporãi la ne diligencia ha ndojevolea vaimo'ãi nde, ndojevolea porãmo'ãi nde, pórke nde embopy'a vairã akã nde rapichápe. Nde amenasárõ chupe, erérõ chupe, nde ehórõ péa, nde eroviárõ ko he'íva ko pastor, nde retraicionárõ la ñande cultura, ñande tradición, nde ojevolea vaíta. Mba'éta ojevolea vaíta chupe? Ha mba'éta nde abandonáta la ne ména o la ne rembireko o la emosẽta la ne familia la ha'e ojaposérõ la Biblia-pe oĩva. Ñandejára voluntad. Ne g̃uarãngo ahí la bendición. Socorro será, apeichaite veéo la ñane formal será. Péicha ve'éta mante oĩ pio, eh. Péa la maldad ha la ura umi último modelo ha será, sofisticado. Eh. Qué pucha, ha umi amoite ka'aguy rugua kuágui osẽ oúhina. Pe ne akã kotýpe erekóva por lo menos. Emombomína, eñeha'ãmína, eñemoakãkuchumína, ekalkulami mba'épa la ejapóva hína. Iporãiko hína upéva la Ñandejára rovake pende amenaza ejapóva hína. Hmm? Qué bárbaro. Péicha térã jaheja péva. Hmm. Oĩetéma ryke'y. Péicha ñamog̃uahẽ ijapýpe ñane rembiapo ko aragua ñañemongeta hína upéicha Gálatas heta mba'e ko Gálatas. Lo mitã oipotaiteíma osẽ Gálatagui. Eh, ya cambiána de tema pastor, no? Ya termináta. Ya, porque najeko ja'epáma la iñimportantekuete la ley peguántengo naje la ndajaikuaái akue jaikuaapáma. No, che acontinuáta. Che acontinuáta che amigo aime capítulo 4. Oguata che capítulo 5 ha oguata che capítulo 6. Opa pe hasta el último versículo. Eh, eh, capítulo 6 oreko este ha'éta nde mboy versículo pa 18 versículo oreko capítulo 6 ha upépe ñag̃uahẽ arã en el nombre de Yahshua HaMashiach. Ha'e ndachejokói aja entero che aháta hese. No, nakirirĩmo'ãi che amigo. Taipochy la ipochýva. Enójese que se enoje. Péicha hína la realidad. Péicha hína la Gálatas ko'ág̃a jaestudiáta. Ndaha'eiete hína la cada uno ñaacomodáta cada uno-pe la caramelito ijurúpe. Heẽ. Qué gusto de caramelo te gusta, de chocolate, de café, heẽ, de menta. No. Ápe. Péva ko palabra he'íva la ovaléva. Así es que pe che disculpáta. Oĩetéma jajotopáta ryke'y kua ko ñane rembiapo ha'évape hína estudio de la carta del apóstol Pablo a los Gálatas. Pablo jehaipyre Gálatakuérape g̃uarã. Péva ha'e hína ñande estudio jejapóva ko este día ára jajotopáta vokoieténte ta upéichakena tojevolea porãmbaitékena peẽme. Aníkena pekyhyjéti lo mitã. Ha che aoráta umi oñeamenasa vaipáre hína, aoráta penderehe. Aoráta, ani pekyhyjéti. Ha Yahweh tome'ẽ peẽme decisión pejapo hag̃ua. Oĩetéma. Shalom, péva ñande programa ha'éva Ka'ay ha Torá jajotopáta lo mitã.